Tēnā tātou katoa. Ehara tēnei i te mahere ā-tau noa, heoi e huri ana te ao, ā, me huri hoki te kei o tō tātou waka. Kua takoto te mānuka ki te rohe i ngā marama e ono kua hipa. Nā te puha o Whakaari me te pā mai o te mate korona, kua panoni tō mātou arotahi mai i te mahere roanga o te tau 2018. He tīmatanga hou tēnei mahere ā-tau. E whā ngā kaupapa matua. I te tuatahi, e urupare ake ana ki a rātou e hiahia āwhina nei. Tuarua, ka whakatairanga te taiōhanga me ngā mahi. Tuatoru, e arotahi ana ki ngā whāinga anamata. Tuawhā, e taurite ana te pēhi pūtea me te tipu ake o te mahi. Ki te taha o tēnei mahere, ka haere mai ētahi atu kaupapa whakahirahira i tēnei tau. Kia pōhewatia anō tātou i ō tātou hapori. Kei te whakaaro mātou kua taurite ngā whakaaro. Engari tēnā, whakamōhio mai ō whakaaro, ki te whakaae, ki te whakatika rānei ētahi wāhanga o te mahere. Kia pōhewatia tahi anō tātou i tō tātou.